Achimwene, lero tukwajanso tinazo zifuka zonse zonyunyumala pa mawondo ndikunena kuti ambuye zikomo chifukwa cha mphatso ina ya moyo imene mwatipatsa mu tsiku la lero. Munthu une kunena zoona achimwene monga ndakhala ndikukambira muja, ine mphatso ya moyo sindimayitengera mamasewera ayi, ndichisoma amwene ndipo nthawi zonse kumwamba kudzilemekezeka basi. Tiyamikire basi zakhweze zimene zikupitirizabe kutumikira manyasa mudzipereka kwambiri. Ndi basi zabwino zimene ukakwera umachita kudabwanso kuti inu kani basi zimakhalanso zokongola chonchi, zimayenda bwino siziyenda bauveyi. Nkhani yachitetezo cha okwera basi kukhwezeku amayika pa mtima pawo kwambiri. Nchifukwa chake mbiri ya khweze basezi yakhala ili yabwino kwambiri zilumika zonse zimene basi zakhala zikuyenda mdziko muno. Ndimayenda atu mtawuni achimwene ndimangodziyendera zanga paja nthawi inake ndikakhalakhala ndimakonda basino kumayenda choncho penanso kumakhala tikuchotsa nkhawa. Anthufe paja tikukumana ndi zinthu zambiri achimwene makamaka ifeyo bambo kwathu kuno tikudutsa mu zambiri ndikudziwa mwina mudzizinyogodola pasi pa mtima nkutheka umanena kuti abambo lesi ndi umene nthawi zambiri umakuchititsani kuti mudzingodandaula. Ayitu kwathu kuno kuchitika zinthu zambiri zimene abambo akuyenera kuti mwina ngati dziko litchere khutu limvetsetse kuti kodi tingawathandize bwanji abambowa. Amandiuza kafadala kuti nzake wina amamuuza za malipoti amene akuluakulu amapholisa atulutsa okhudza nkhani za imfa zochita kudzikhweza. Zikuoneka kuti zikuchuluka kwambiri chaka ndi chaka kungoyambira mchaka cha 2019 kufikira lero miyandamiyanda ya anthu yadzikhweza ndipo chiwerengero chachikulu kwambiri chikumakhala cha abambo. Zikumangodabwitsa kuti adindo angokhala phee sakuchitapo kanthu achimwene kumangolankhulapo basi kuti koma abambo ndi sizikuyenda akudzikhweza kwambiri basi nkhani kumangothera pomwepo. Ndi vuto lalikulu kwambiri koma zimadzaoneka kuti makosana ena ake sakuona kuti ndi vuto lalikulu. Ngati dziko silikutekeseka ngati mmene timatekesekera zinthu zina zake zikamachitika kwathu kuno. Achimwene chaka chimodzi anthu pafupifupi 500 kudzikhweza kwathu kuno ndipo odzikhwezawo azibambo kumakhala oposa 450 ndi chiwerengero chachikulu kwa basi. Ndi vuto lomafanana ndi zimene matenda aja a covid adachita kwathu kuno. Ndi vuto lomafanana ndi mmene kolera adatizunzira chaka chatha chija. Ndi vuto lomafanana ndi ngozi zapansewu zimene zikumachitika kwathu kuno. Zimangodabwitsa kuti chidwi chimene tinkapereka ku muliri wa covid, chidwi chimene timapereka ku matenda a kolera, kapena chidwi chimene timapereka ku nkhani zokhudza ngozi zapansewu, chidwi chomwecho si chimene timapereka nkhani ngati zimenezi. Anthu oposa 500 chaka chimodzi ndi gulutu losatera masewerayi. 500 kwaunjika anthu pakamodzi odzipha okha. Sitimayenera kuti anthu zingokhala chete aliyense kumakhala kupanga zake kumakhala phee kumafika pena pomanyoza kuti adzipha anatopa nawo moyo amenewo opanda ofuula kuti abale tiye tikhale kaye pansi tione chifukwa chani zikuchuluka izi. Ana kusukulu zawo kachenjede angapo chaka chino chokha achotsa miyoyo yawo. Ana aloti mwina anali olimbikira anangotsala pang'ono kumaliza sukulu zawo kuti mwina make apeze zochita basi kumangopezeka kuti basi tiwasowa kenaka apezeka pakuti paja atadzipha basi anthu dandaula koma kuti tithamange tikacheze ndi ana kusukulu zawo kachenjedewo tikamve kuti chikuvuta ndi chani kumeneko. Ndithu ngati dziko tatanganidwa ndi nkhani zina zimene zikutibebera basi. Izi zoti anthu akudutsa mu zotani zimene zilibe nazo ntchito. Mwina chifukwa choti ambiri amene akupanga zimene ndi abambo kungoti nkhani za abambo amakhala alibe munthu owalankhulira m'malo mwawo. Koma zomwezi zikanakhala kuti zikuchitika mozondoka ndiye kuti kukanakhala mabungwe kuthamangathamanga ndalama zapadera zikadapezeka. Tiye ndithandizire amayi asadzikhweze, tiye ndidzimba muwezulo tikaona kuti mwina mwake mayi akuonetsa zizindikiro zofuna kudzikhweza. Koma akakhala abambo ndiye kumachita kukolezera kuti zako zimenezo ziphe mmesa moyo wako ndipo chingweso ichi tenga koma amatero kukhala kwa bwanji kumeneko. Chinthu chimodzi chodziwika bwino ndi chakuti moyo wina uliwonse pa dziko lapansi ndi ofunikira kwambiri ndipo tikuyenera tidzitenga nthawi kufufuza kuti kodi zikuyenda bwanji. Akati pang'ono isamangothera pomwepo kumafunsana chikuyenda pang'ono ndi chiyani, chavuta ndi chiyani.
zija zakalekale zija tinkachita zija zopatsana moni ngati banja pafupi masiku ano dasiya zija zomayankhulana pa tenifolo masiku ano ndikubwera kwa ma whatsapp ayi ndithu timaziona kuti ndi zotopetsa ndipo tidasiya zija zakalekale zomalemberana makalata ngati zimene tikupanga panozi ayi ndithu tidasiya chimwene zija zakalekale zomaona kuti kodi mzanga uyandikana naye nyumba zomuyendera bwanji ayi ndithu tidasiya aliyense pano amakhala kupanga zake ndi apabanja pake basi zomatchulana kuti neba zimayenda ndithu nthawi imeneja masiku ano anthu amatha kumakhala nyumba zoyandikana koma osamadziwana ayi ndiye wina akamadutsa munyengo zina zake zowawitsa amakhala kudutsa mwekha basi opanda wina oti nkugawana naye nkhawa zake opanda wina ongwira dzanja pamene pachimwene ndi pamene zinthu zathu kuno zikumativutira tikudzikonda kwa basi kuntchito makamaka m'bomamu ndiye muliso makosana nkhanza kwa basi kumumvetsa munthu kuwawa mpakana munthu kumayenda kumangodziyankhulira yekha munthu kufika pomadzimvera chisoni yekha kuti ine koma kodi ndalakwa chani ndinabadwiranji ine nchifukwa chani koma ndapezeka ndili ku ofesi kuno alipo ndithu ma civil servants ndiye kulinso ena ma evil servants okhomerera kopsa oti akayamba kumutukwana munthu wekhanso kufika podzichepetsa kuti ndi mmene abwana awo akunditukwanira ineyo mwina mwake pa umunthu ndinachokapo ndine china chake basi zimene zija zikakhazikika m'mitu ya anthu ambiri akamayenda kumadziuza kuti inetu pa umunthu ndinachokapo basitu zinthu zija nkumachuluka zotsatira zake ngozi m'malo a ntchito anthu tidzilankhulana ndithu mabwana akuyenera kumakhala ndi nthawi kufufuza anthu anga ogwira ntchito zikuwayendera bwanji nanga m'makomo mmene akuchokeramo akumana ndi zotani ma evil servants ndiye afatsa akusakaza chuma chathu osati sewero kudzikundikira kumalolera ndithu kuti chinthu chigwe anthu ambiri azunzike koma iwo akokere basi kunyumba kwawo kuoteke kuti iwo ndi ma evil servants panopa kwathu kuno ngakhale titayesetsa motani koma zimakhala zinthu zovuta kwambiri tili ndi andale adyera kwambiri odzikundikira ndi anakumananso ndi ma evil servants achabe kwambiri mavuto ambiri amene tili nawo kwathu kuno ndifa choti andale ena oyipa anakumananso ndi ma evil servants achabe zotsatira zake ndi ngozi timakamba za katangale komanso kuba kwa anthu andale koma mwina timaphiphiritsa katangale ndi kuba kumene akupanga ma evil servants ifeyo mukuona kwathu obwantasafe kwathu kuno achimwene zinthu zidzamba kuyenda tikadzakhala ndi anthu oyenerera m'maudindo onse kaya ndi ogwira ntchito m'boma kaya ndi andale amene koma pakadali pano anthu ambiri amene ali m'mipando amene timawadalira kuti atiyendetsera zinthu ndi anthu achabe kwambiri anthu osakaza anthu amene amakokera kosiyana ena ochepa akamati tiye tilowere uku enanso amakhala kumakokera kwinako kuti ino mufuna muoneke ngati ndani tili ndi andale achabe komanso ogwira ntchito m'boma achabechabe ndiye ngakhale titakuwa maka ayi ndithu dala chinthuchi nchivundi nzovuta basi pokhapokha maganizidwe athu atasintha pamenepo ndi pamene tidzayambe kuona zinthu zikusonya koma panopa ayi tili kutali 0% amwene kudera la machinjiri mu mzinda wa Blantyre akonzereni msewu maenje ngati sali mtawuni kumaoneka ngati mwina mwake kunali nkhondo ndiye angotha kumene ayi madzi mbulanta yatu kumamwa anthu anzithapwi dzaka dzino sizoona